paari teoreetik võiksid asendada mingi toidu korraga. Jah. Kui sa tahad, et sul ei vahe seikiks näiteks on väga vaata soovitavad, et mingis ööprotein näiteks. See on ikkagi palju tõusa, mis oli noh. Võtlen, kuna see laps on ju sees, mingi kogu palju see täidab põhtu. Mitu grammi valku mul praegu siit saa? Kuna see on hüdrolüüsitud, siis tegelikult on see kunagi see treener, see fees rääkis. Kuna see omas põhjus on nii kiired, et läheb maht piirakas, siis piisab 20 minutit. Ei pea see nii olema, nii kui ta pooltele võlikult.